Kedamtang arkoni pain kora troxier ni bolong komaji karbi jutang aklam along kapadopon ingdeng thom kebra ke thom karbila meramai along ni pialam ni ching honchenam pathepi en ponsi bangso KLA ningkhane stega mepi paman ponlo Kijutsier ni aluhisar poman pen KAAC CEM Dr. CEM Ronghang kachetong dun amayalong MP Amar Singh Tiso pen danglok methang alamet lamchong kachinghon lapen tokbang hirbang atum setami bangso kijutsier ni chetong dun rinti Madua case tami methang alamaki abe pulote kekang timpu kachipua bangke ale abe derji. Lasila bang sola met lamchong kachipang choji aphan nilihin pena bangke thangnat akerap abela. Seta nilita un anpen ke bangjia porahut nangbor idunpo. Lapen ilitum alamaki setami somindara dangalong ke pali dunji aphan. Bor iponpo usi MP Amar Singh Tiso hinpen ningjepon. Ito jirpenabe pulotante ilitum Tomo dan channel kadang yang penting itu. Lapian ini ka labangso alamnya kamai. Elam ini kacil pun ayo ini kardika lamnya kamai amai tu konsing topi alam di noge arna mana tu labangso mai tu kedo gutsi nili dalada kai ardon abangku nili pamangdun kan ini nona setame ada labangso labedang cho ipangcholi aphan nili pangnak contribution ka bela ewa bisa nili timoti labente jadi tu kano ko beta chini lo nili setame unan setame CEM sa lada lambe damai ke pangcholi am sitame nikane sepen tangka mahati kita do lasi tok ke katun boche ke katun apan sitame kabiang lo motor mas konsil dan sitame pinaan akerap dipidun men pining ana bangke inde konkret pete kom labang son ding nangkili abot bangke mukan akhir long kitab amukha sitame binangan kitab abang panco pondo lapente bin pondo lapente print pondo kusi nili teklong nasi kipakirani sitame lilong abang sitame labang soala melaba ke panco ya panam kita o inan ko tempo nangko lapente nili lada karjeng lo west karjeng lo lima hasal labangso IMP member of parliament ahisa nili sitame central along sitame state along sitame international level an kepali dia pang nili chako tapi tamai pan cipidon koposi alam chak cipidon Bangso ingdeng thom kebra ki thom ningkane se KLA ke paman ponalong niliphan pin poralo na ki pidong do la so tengpen tangkana pabat nang jipu na ke hangdun do apotsi KLA phan kuti si atangka an pabat pon popusi rada thengdolong KAAC CEM Ronghang so katalong along nili tangga ko alam ke piponpo isi tangka maha tersepabat dari ibu nasi kalau so tangka maha sundor dan kupet sini lili gino se karbi alame tamai lapen ke ingno so tumphan karbi lo to nomos konsil pen budget lo nili lo ke thapchen
laben karbi disunim surong wajah talong ningkal sekpen karbi pul holong taralang solong lak thoben giceng non kuti sian lo laben state government name non kuti thom nang piponpo posi nang pipone lo tang dak polo laben thapon lo karbi laben namai lo nili giceng si lak thoben non lak thokeban lo lasi nang tum ningoi lak tahai nili piningkanis apa jalan lo ningken set karbi lame namai ipiela nili cinghon nangji puma thapar siksi kuti singili pajalang thapar nato kawi nili mek hini pen nili no hini pen nili thekalong lo asam achi ministalong sigitu alam English pen Indian promte interpreter do translator do laben foreign minister ato hala to balam me kiching chaw chaw mo ko ni ye ko la pura English pe de ago thakran ko asam minister be English pe ni ye ko ko Japanese lam Korea lam la silita karbi runda ebe thagalam jithe technology labe thagalam chi khone ni la hino ni piela ni chi khonche nam kalimala lage party lesi ilitum methang alamaki jinghon bek nangji lesi nepialam ne jinghon chenam puta CEM Ronghang sang hopen ningje pontu news report KTV news